Ta asina, dor ku nos ta forma parti di Orange the World, kual ta e parti di 16 dia di aktivismo, CEDEHM a organisá un simposium ku e nòmber Lucha kontra Violensia Digital, Krimen di Cyber i Online Stalking. Dor di esei nos a bin ku un simposium kaminda nos a trese padilanti kiko ta e peligernan di cybercrime, online stalking, cyberbully i asina nos ta tin tambe sinku panelista ku a papia over di e tópiko aki. Nos a mustra promé tres video ku a mustra sierto kasonan ku sa sosodé i e panelistanan a bai den diskushon kon esaki ta na Aruba. Wèl, el a bai hopi bon. Nos profeshonalnan a hasi hopi pregunta pasobra mirando ku e ta un tópiko ku ta un tiki vulnerabel bo por bisa. E hende muhénan ku ta pasa den esaki ku por ta a saka un potrèt sunú, el a bai online, anto bra kon eigenlijk ta e importansia kon pa protehá nan mes riba esaki. Si a bin padilanti tambe esei, kaminda e no ta solamente nos hende muhénan. Muchu muhénan yòn pero ku hende grandinan tambe e ta pasa ku nan por scam nan, nan ta konosé otro online, anto por asina ei nan ta haña nan mes enkontrá ku e cybercrime. To tin ku hasi un estudio, e ta pasa na Aruba, e reshèrshenan ku nos ta tin komo panelista a geef aan esaki, pero e no no tin e sifra ainda pa ku esaki pero e ta pasando. Sí, nos ta den un komishon, anto por dor di esaki nos. Awe anos a bin ku e parti pa konsientisá vooral e grupo di nos profeshonalnan den vèlt ku ta enkontrá ku esaki pa nan haña informashon, pa nan haña mas konosementu tokante e tópiko. Korekto, CEDEHM lo sigui otro aña 2026 ku hopi mas workshop i charlanan ku tin di aber di e tópikonan aki, por ta no solamente pa ban bisa nos trahadó soshal òf e vèlt pero tambe pa públiko, pero esei via nos Facebook page lo por haña mas informashon. Era bai hopi bon, hopi pregunta, nos por a papia hopi tambe, bisa kiko ta pasando e fonan, kiko nos por drecha y kiko nos lo kier drecha. Hopi pregunta si a worde haci y mi ta haña cu nos mester bin cu mas di es tipo di simposium na akinan. Wak, averahe mi por bisa, pero si nos ta papia di mucha pa hende grandi, sigur. Di mucha pa hende grandi, si si mi ta bisa bo ku ta sigur. E ta grandi. Hende muhénan ku mester kumsa lanta para riba nan kurpa, pasobra si bo ha bo ta wòrdu manipulá dor di un hende hòmber òf bo ta wòrdu mani, na mi bisa asina, pa tur hende no mira mi ámbos banda, pero nos hende muhénan mester kuminsá para riba nos pianan i para bira strong. Bo sa? Si ta nò ta nò, si ta si ta si, i manipuladornan hala nan banda. E aña aki mi ta tatin mi tabata den varios charla ku hende grandi di tokante di mucha, mi a duna hopi charla, mi ta spera por traña tambe ku mi por sigui, pero nos ta sigui asina ki mi mes ta bisa nan ken ta hendenan ku mi mester haña ku mi por sa bo por ta connect ku nan, ku nan tambe por trese informashonnan mas mihó tambe afó.